Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the notification bell. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan aleyo, nga iti agdama kat adda iti Australia. Daytoy kat may kadwa paset ti surat na. Sakbay nga ipatangatang mi dagiti kablaaw papagayam, kayat mi nga ianunsyo nga iti daytoy nga episode tayo, adda ipaay mi apapremyo. Padaanan ti saludsod wenno question a masapol a masungbatan nyo, tapno mga bak kayo. I-comment nyo laeng ti husto asungbat iti saludsod tayo, tapno mga bak kayo. Intay nga rudan kablaawan, dagitoy a papagayam. Shout out kada Dimple Ganuelas, Linda Pasion, Arlene Palentino, MB Makulit TV, Jasmine Rivera. Advance happy birthday kanimanang ko a Juvie Abayaw ti Aglipay Quirino from Castañeda, Floresma. Anak ko da Jason, Cindy, Jack, kan Elaine from Francine, Dayagon. Manang Lai Maria, Manang Lorna, Bernadette kan Jane, kastamat Tita Cardon family from Eric Brimbuela. Shout out pa iti grupo ti Kudil Group dita Divisoria, Santiago City. Iso da Idrang, Anan, Grace, Mang Eming, Barbie kan Kevin from Benigno Buen. Parents ko da Francine kan Liway Agurin dita Tabuk Kalinga. Kastamat dagiti anak ko, ada Kenneth, Queenie, kan Princess Francis Odlus from Marilu Odlus. Balalang family kan amin nakasinsin ko dita Dibagat kan Madatag Kabugaw Apayaw. Happy birthday kan ni Bunsumi ani Brent Clyde Ismael Dakiwag
Kan kablaawak met da Mama Marie, Nanay Anastasia, kan Tatay Eduardo da Kiwag, iti Pequeño San Mateo Isabela. Makablaawan pa iti Elegado family, iti Ramon Isabela from Lori, Manabat. Pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Cathy Malana ti Hong Kong. Shout out kada Lu Raul Abubo, Mirno Cristobal, kan John Alisa Cruz. Makablaawan nila kay ko ani Ian Opeña dita San Fernando from Crisia Opeña, Tinapaset, Luna, La Union. Ni inang siyanang kan amin na dumdum dita Barangay Salinungan West, San Mateo Isabela from Paul de la Cruz. Pamilyak dita Pinas, anak ko ada Rizani, Kimberly, Chanica, Anthony Salcedo, EJ Sitio Cavite, San Manuel. Kabsat ko ani Eric Salcedo, kan kasinsin ko ani Gina Flores, EJ Cyprus, from Salcedo, Marisa. Kakabsat ko kan anak ko dito Barcelona, Spain, iso da Gina, Glenn, Malin, Bong, Melvida, kan Mary Jane. Anak ko pa EJ Baggaw, Cagayan, da Gretchen, Genevieve, kan Gary. Ading ko ani Margarita Baria, from Rosalinda, Abalos. Advance happy birthday pay kani manugang ko ani Jimmy, kan kablaawak ti anak ko ani Lorena Silva dita Spain from Leonora Bautista. Anak ko ada Renren, kan Leylay, kan partner ko ani Howell from Elin Piñera Corpus. Parents ko ada Mila kan Ferdinand Luga, ni Melanie, anak mi ada Princess Maika, Anika, Aisha, Abraham Ace, Amaya Amelie, kan asawak ani Richard, kan bayaw ko ani Joel Tomas from Melowin Hovelo. Makablaawan pa iti mabanta kan Salmasan family dito Santiago City, Isabela, kan Dupax del Norte, Nueva Vizcaya from Joel Mabanta. Friends ko dito Hong Kong, iso da Rebecca, Janice, Tess, kan Mary Jane. Anak ko ada Dayan, Ryan, kan Nicole from Rowelin Corpus, iti Hong Kong. Shout out pa kadagiti anak ko ada Gracias Medina as Along, kan ni Ronaldin Medina as Kenya, kan ti asawa kan ni Arlene Medina from Ronald Medina ti Riyadh, Saudi Arabia. Kan makablaawan ti Almoite, kan de Castillo family di Pangasinan, kastamot da Uncle Nestor, Lando, Moron, kan da Antic Abilen, ti Bawang La Union, from Daryl Aris. Intay nga rodan ituloy abasaan, ti surat ni Pagayam Tayo Aleyo. Dear Manang Emmy, kasi ti sigod, Leo Latan, tiyawag mo kanya. Naisalaysay ko iti damo apasat ti surat ko, ti may papan iti nagbalin abiyag ko manang. Sipod agad adalak, aging ga nakagtemak tito'y balasiw taaw. No idi kat ti panakigasang-gasat ko tinagtayakan ti istorya, kayat kumat nga ibinglay ita tinagbalin agasat ko kat ni ayat. Saan ana ilingad kada kayo manang, anagduyosak iti gayam ko ani Alaysa. Iso na laeng tamabainak amangipud no itriknak, gapu iti adayo nga agwat ti kasasaad mi iti biyag. Bayaman nga rugmanang arugyak ti agsalaysay, idadda akon dito'y Australia, amang manggad. Anyan ti kastoy. Madamawan nuno sa antitrabaho. Kanayon na ta mapampanunot ko na Alaysa. Ay, talaga saan ang mapunas iti isip ko ti may papanggan ko na. Kasanumat niya min. Jack pulos na ibuksilan ti riknak para kan ko na. Aging ga ita. Kup-kupi-kupak latan di panagayat ko para kan ni Alaysa. Mabainak mo't niya min. Gaputa adayo ta agwat ti estado mi iti biyag. Baknang da. Idinto ta marigri kataklaan. Ngam, nalawag ti imbagana, idinaudi ang nagsarita kami, sakbayan nagabrodak. Saan napatag kanyak ti estado tayo tibiyag? Tinapatag, kat adaka ka na yun dito ay.
Maikawa ak tulakit di ditoy, Leo. Nalawag na dyan yung balikas na idi. Kan may sa anak mo na basta marigrigat lahin. Taure kasano. Nakaipundarak mo ten. Gapoy ti pa nagtrabaho ko dito abroad. Tinasayat, awagak man kit din ni Alaysa. Bareng no saan abisi ita. Anya di ko nam, Leo? Kunak, sigurado ka kadi asa anak ka istorbo? Ang mga numakumikom kakit di man. Panagkunam ka di katsong batak to'y cellphone ko, no bilang tamakumikumak. Saan mo't kit di Oh, kumusta ka na, Liza? Nasayaat mo't, Leo. Pudno nga ado ti trabaho. Carry laang mo't kit di. Kat ni papam ngay, kumustan? Okay la tamot ni Papa. Istrikto latta. Nairwama kun iti kina-istrikto na. Naimbag ta di nakadagulitan ni umakaran iti mismo kumpanyayo. Saan matan? Panagkunak kat talaga rin na ti desisyon ko nga agpaayak iti sa bali a kumpanya. Saan kat nga iti kumpanya mi? Nasayat nga rin kasta. At least, mapanag na ka makabailam ti tumakdar iti bukod mo asaka. Pudno day Leo. Talaga akasta ti kayat ko. Day tay mapanag nakak ka ni Papa. Asa anak-anak ka depender latan kan kwa na. Nas ka na may pakita kakabaalak ti tumakdar iti bukod ko asaka. Ngamket di, tumulong aklat tamot iti kumpanya mi. Alaysa, iha. Talaga ka di kay kayat mo nagtrabaho iti sa bali a kumpanya ngam iti kumpanya tayo. Papa, amoy mo't siguro no anya ti sungbat ko kada kayo maipanggap iti dayta. Kan may sa, dakkel ti akam ko iti kumpanya nga ayan ko ita. Oh, Ngam mabit man laang, Papa. Apayakan laat analagip da kapag damagan may papan iti dayta abanag. gaputa lumakayak matan, iha. Agsalogan ti pigsak. Kasapulan kay Alaysa. Tapno si Kati mangimaton iti kumpanya tayo. Papa, Pinatgakon ti kayat mo asabali a kumpanya ti pagpaayam iti nagturpos kay ti kursum iti kolehiyo. Ita, numabalin kuma anak. Ti kumpanya tayo matan ti ikam iti atensyon. Kas iti nakunakon, agsalugan ti pigsak, Alaysa. Isa pagpanunutam kumaan na imbag ti imbagakan ka, anak. Di na kumapaayan. Nanang, dandanin naglupas ti kontratak dito. Ay, wun nga rod, anak. Nagdaras, di pa naglabas ti aldaw. Ay na, mailiwakon ka, anak ko. Nakarkaro ak pa nanang. Nalausan ti iliw ko kan ka. Amo ka din ni Alaysa nga agawid kan, anak. Saan pa'y nanang? Diyak ngamin imbagbaga. Da kayo pa'y lang ti makaam mo. Nay, apay nga, adi mo ipakaamukan ko na.
Kaya't ko asorpresahan ni Alaysa, nanang. Siguro, adamot kirot mo itan nga ang pudno kan kuana anya. Kasta talaga ti panggap ko, nanang. Bareng no mapagasatan akmeten. Mamati ka nagasat ka anak ko. Kat namnamaag nga agbaligi ka iti panggap mo no bilang laang. Agyaman ak, nanang. Alang aro din, tadapi aramidak. Agannad kayo kanayon. Urayan nyo, ti panagawid ko. Kamrunaan arantak iti panagawid ko ti agpudno ken ni Alaysa manang Emmy. Tay ti lasod ti sumagmamano atawan akaaddak iti balasiw taaw. Isulat ta akanayon ti linaon ti isip ken barukong ko. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko. Isu ang napalalo ti panagsalukag ko. Kaya rigak ti agballa, kabayatan ti panangururay ko iti panagawid ko manang. Tamasansan nga agsasauak nga agmaymaysa, takayat ko ang maikabe sa dagiti ibagak ken ni Alaysa, inton agsangsango kamin. Kabayatan ti gagar, ken pan nakapumikom ko nga agsagsagana iti umadanin a panagawid ko, kastoy matgaya man ti mapaspasamak, iti ayan da Alaysa. Papa, apay nga da dito ni Aldwin. Umay nakasarungkaran. Anya pa'y kuma? Anya? Iti anya pala ko maaga po. Nabayagan nga imbagakan kwa na nga awan namnamaan na kanyak. Imbagakan kwa na asumapulaangan iti sabali. Siyak, tinang ibagakan kuha na nga ituloy na ti panagdaton na ka, tas siyak ti makamo. Anya? Natakna nga baro ni Aldwin, kang runaan, anak ti kumpadre. Papa, Jack magusto na ito nga aramidan nyo. Ne, awan da kasi ti aramidek, Alaysa? Wan, awan ngagpaiso. Nga marumbang kumamat araaman nyo no anya ti desisyon ko maipapan iti personal abiyag ko. Rumbang laeng, Papa. Nanang, mabisin akon. Nay, kat adamot makan iji kusina saan ka day? Dry pa sa lubong ni Manong T kayat ko. Anya, ay sika talaga. Saan tapay nga amo no kaano ti eksakto asangpat ni manong mo? Nanang, Kan maysa, kasano ang maup-up ti bisin mo nga no urayam ti pasalubong ni manong mo? Ay. Tinasaya at inka mangalan iti kanong iji kusina anak ko. Tapno maup-up ti bisin mo. o sige nanang. Nay, ada tao. Asino nga taday ta? Baka ni Manong. Anya, ay payman nga raw ta inakitaan no asino.
Leo, nagpigsa ti panagrik na ti Adem. Apay ayan, nanang. Sakbay asimbangpet ka, kunana amabisin. Iso ako nakamapan lamangalan iti kanan na iti kusina. Ngam ti kano pasalubong mo ti kayat na. Anya? Dahita ti agpaiso, pagamuan. Nay, simbangpet ka matan nga agpaiso anak ko. Naira na lang siguro, nanang. Saan man, Leo? Talagakit di anapigsa ti panagrik na di Adem. At damanan day di pagtangajak malipatan. Anya, nanang? At day pagpagatang na kanyak. Kunak nga awan paggatang may tanaibusan timpaw itmaw. Kuna na kanyak asigurado kano amagatang na taagipaw it ka. Kat day jay, nagipaw it ka nga agpaiso. Iso nagatang may ti pagpagatang na. Una yun. Baliwan tamad ti saritaan anak ko. Anya nga ti planom itatana kaawid kan. Agsubli ka di pa iji abroad. Kasta ti kayat ko, nanang. Ngam no mabalin. Asikasok kumapay ti may papan ka ni Alaysa. Ay na, naimbag ta na dakamat mo ni Alaysa. Kumusta amat nga tanday di abalasang. Nabayagan asan asim marungkar dito, ikat. Diyak masungbatan day tananang. Ngamkit di. Kaya't ko asarakan adagos na Alaysa ita, tanakasang puta kung dito'y Pilipinas. Apa niya intulag dakon ka ni Aldwin, papa? Tapno sigurado ti amin. Papa, saan ko nga ayayatan ni Aldwin? Sa anak ang makikalay sa kankwana. Di nagsukiran, Alaysa. Amuyo sa anak asukir, papa. Sipod na daanak itinakam. Tinungpal ko ti amin na kayatyo. Saan mo tinungpal ti amin na kayat ko, Alaysa? Nagpaay kay ti sabali a kampanya. Kat oray di kinid daw ko ngay matunamon ti kumpanya tayo. Nagkadkad kalata. Ngam saan nga umdas arason day tatap no itulag dakkan ni Aldwin. Nalpason ti saritaan mi iti kumpadre. Masapul atulagan tayo no kaano nga kalay sa kayo ka ni Aldwin. Sa anak nga umanugot, papa. Uray asino pa'y ti agdep-dep pa. Sa anak nga umanugot ang makikalay sa itilalaki asaan kumat nga ay ayatan. Kasano ti gagar kan ragsak ko ang makakita ka ni Alaysa, nalausmot gaya man ti panagparparikot na kadagidi ka nito, gapu iti amana manang Emmy. Diyak man ang muno apay anauso jay kunada a parental love, takinapudno naman ang saan laeng akin ni Alaysa, tinakapasamakan ti kasjay. Adamot la nasingad nga amamok, asaan apulos ang nakapagkagkad, idiin tulag dagiti naganak na. Katidakas na, nagbanag ang nakakaasi. Kinontak ko nga rod ni Alaysa manang, kat impakaamok ti kaadakon iti pagilyang tayo. Nariknak tinalaos agagar na, idi makisinaraken kanya. Nanang, kitaan nyo man yung bag ti suot ko. Ay na anak ko, itay pa'y lang nga ibagbagakken ka. Nakatataer ka iti day taasuot mo. Bagbagay mo launay ti kaus mo. Sigurado kayo, nanang, ha? Ang mga no nakababayin ka ni Alaysa no kaskasano. Anya ka ta nakababainon nga ibagbagam.
Tikit di ko nam, mga no nakarkaron nga ayatan na ka, no makita na ti kinataer mo ita. Ninanang mat. Di kay kumamat mang rabak iti kasta. Agpaiso ti ibagbagak anak ko, nakatataer ka ita. Iso amamati ak ano sigudan nga darik na ni alay saken ka. Nakarkaron nga ayatan na ka, no makita na ka. Nanang? Iso alala ingam anak ko Masapol maibagamon ka ni alay sa tiriknam. Iti kasta, aklonan na ka, kat agkalay sa kayo adagusan. Leo, agyang manak tanagawid kan. Ha? Apay Alaysa? Ada ka di parikot? Ni Papa Leo, intulag na kiti anak ti gayam na. Anya? Dahito ti agpaiso Leo. Isong agyang manak launay, tanagawid kan diti pagilyan tayo. Alaysa? Anya ka kadi Leo. Agsan na ay kadilatan ti among nga aramiden. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ay ayatan na kadi. Wano saan? Alaysa? Ibagam kanyak ti agpaiso Leo. Adda ka di pa nagayat mo kanyak. Wano awan. Mabalin ka di Leo. Uray italaang. Agpakalalaki ka kuma. Ibagam no anya ti agpaiso. Adda ka di pa nagayat mo kanyak. Wano awan. Alaysa? Idi pailaan. Ay ayatan kan. Kung agtumat. Agyaman ak tayong bagamot laan ng tipod no Leo. Ngamin. Sigudan nga ay ayatan ka. Anya? Dahil tatagpaiso. Kat iso ang nalaos ti panagyaman ko iti kaadamon. Adan na patag-arason ko. Tapno pagkadkadak ni Papa. Alaysa? O Leo, ibagak ka ni Papa. Anabayagan nga ada relasyon ta. Kat umadanin ti panagkalay sa ta. Iti kasta. Ibabawi na ti panakitulag na iti kumpadre na. No kastang harot ti panggap mo. Kasayatan no kaduanak ang makisango kan kuana. Ha? Leo? Wan Alaysa. Duwata ang makisarita ken ni Papam. Papanawom dahil siya mamirmiraot. Diyak kaya tika dana dito'y balay. Pangaasiyo, Papa. Di ko mabastusan ti agbalin nga asawak. Anya? Ulit man ti bagam Alaysa? Ni Leo ti pakiasawaak, Papa. Ngamin, nabayagan nga agayan ayat kami. Awan kinapudno dahi ta ngayong bagam. Saan napudno dahi ta? Pudno, Papa. Agayan ayat kami ka ni Leo. Kat itatanagawi doon dito'y kalpasan ti panagtrabaho na iji abroad. Agkalay sa kamin. Anya? Awanan ti mabalin nyo, Papa. Kas itinakunakon. Sa anak ang makiasawa itinangitulagan nyo kanyak. Gaputaadan ni Leo akaayan ayat ko. Sukir! Apa yun, Papa? Anyat mapaspasamakkan ka. Saan? Papa! Leo! Tulungan nak! Ni Papa! Alaysa! Apay! Anyat na pasamak! Ni Papa! Kalaat-lat man anatali mo daw! Saan ka no ang makaangas? Anya? Aglisi ka ta sa kruyik ta, ma'am. Masapol na maipan iji ospital. Sa dino tiyayan ko. Ada ka dito ospital, Papa.
naatake ka. Pakawanan nak, papa. Amo ka siyak ti makagapuno apay napasamag kan katikasta. Pakawanan nak ko, ma. Alaysa, Papa, kasano anay panak dito yung ospital? ni Leo tinang sakroy kan ka tap na may panda ka dito ospital, papa. No awan ni Leo, jakon amo no niya tinapasamak. Ang mga no sanda kayo anaasikaso adagos dagiti doktor. Pakawanandak ko, mapapa. Pakawanandak no sinukir ko ti kayat yo. Ngamjak kayat ti agbanag anak kakaasi. No makiasawa ak iti lalaki ajak mo't ay ayatan. No, kasta. Talaga nga agayan ayat kayo kan ni Leo? Wan, papa. Isa pa nga asiyo ko, ma. Kasaan kayo nga agkad-kad? Anak. Agad-adal kami paila idi ka ni Leo. Adan espesyal arik nami para iti tunggal maysa. Kat itatanahustuan kamin iti edad. Kan agpada kamin nga daan iti natalgad at trabaho. Kaya't minti agsimpa. Isa pa nga asimpa pa. Ikan na kami kumay ti gundaway. Ay ayatan mi ti tunggal maysa. Kat saan mi nga itulok. Nga dagbalin at ubang iti ayan ayat mi. Papagayam, upat tinagasat ang mapili ang mga bak itisag fa 500 pesos. Adto'y nga rudan, tisaludsud tayo. Asino a karakter iti daytoy kalkalpas a pakasaritaan ti intulag ti amana, a makiasawa iti anak ti gayem na. Ulit at papagayam, asino a karakter iti daytoy kalkalpas a pakasaritaan ti intulag ti amana, a makiasawa iti anak ti gayem na. I-kommentyo lang ti husto asong batyo, kat padaanan dagiti nagasat a mga bak, kadagiti sumaruno nga uploads tayo. Adakla ang iti banyo ti silid ti ospital, nga ayan ti ama ni Alaysa, kadagidi akan ito manang Emmy, iso anang nagko amin ang nagsaritaan da. Impagarup ko iti na agkad-kadlat ti ama ni Alaysa. Ngam inyet nagnamat ti pammalubos na. Apaman ang nakaruar iti ospital ti ama ni Alaysa, nakitulag kamin kaninanang ko, iso anatinong ti panagkalaysami. Idimatan nga inawat ni Alaysa ti Jaya ti amana, nga ison ti mangimaton iti kumpanyada. Siyak matmanang nagsubliak diti Australia, tagda masapul nga isimpak kadagiti mapanawak ditoy, tapno agtinulong kamin kani Alaysa ang mga sikaso iti kumpanya ti pamilyada. Sa anak ang nakaawid, gaputan na lockdown nak ditoy manang. Ngam iti kanito ang makaawid akon, talaga nga agtalinaed akon di tapagilyan, iti sidong ti pamilya. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaan. To'y pagayam mo, Leo. Pagayam a Leo, agyamanakkan ka. Napintas man ti pakabuklan ti padas mo. Napnuan pan nakigasang-gasat. Manipod iti agad-adal ka, aginggay ti panangisalaysay mo iti pakasaritaan ti ayan-ayatyo ken ni Alaysa. Nalabit akadag iti akanito ket adakan diti pagilyan tayo. Tanalo kay matan ti sitwasyon. Kat kayat kayo akablaawan asang kapamilya,
gapo itinapnuan inspirasyon apakasaritaan nyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibyak. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu